Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai, gơmơi kơkuh lŏm abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, Dega News kiăng pơdah hăng tơlơi yet lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi pul ƀuôn hgŭm. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh blan anai yơh, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ñu ƀu thâo bĭt ană bang ôh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ ñu kiăng mơneč hăng kơ arăng, kơ bruă mă tơ ñu, laih ñu hăng hơdip hăng ană ƀuôn sang. Blung hlâo laih hăng ană lŏn tơpơngư Tây Nguyên tơpŭ. Yua anŭn tơlơi anai mơi tŭm klôm kiăng yet lĕ lĕ abih bang bruă, phrâo lơ tơm dih. Lơ 21. Blan 4 anai, thŭn 2023. Arăng tơña tơ ñu, ƀing phỏng vấn Đài Á Châu Tự Do, RFI, tơña iâu ñu, chủ tịch huyện Đắk Lắk ƀu hmâo khĭn mă mai ôh. Laih dơ̆ng iâu ƀing sơkơi pô djă bruă Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính lĕ bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă gơmơi ôh, gơmơi ƀu thâo ôh, ñu tăng plơi pla kơ ñu pô đôč. Ih ƀuh yơh, ñu mơdĕč. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tơdah lĕ bruă pla plơi pla kơ ñu pô. Hiư̆m pă hmâo ƀing cơ động. Hiư̆m pă hmâo công an lĕ. Yua anŭn arăng ƀuh tơlơi ñu ƀlŏr kơ arăng. Anŭn tơlơi anai arăng brơi tơ ñu kiăng pơdah kơ tơlơi bằng chứng chứng cứ abih bang bruă ñu hmâo čăm ƀing kơ ană ƀuôn sang. Hmâo tơña Dega ta anih kring Đắk Lắk lăm lơ 21. Anŭn ră anai ñu dŏ yăm yư hơnai lĕ, pô dŏ sa Ea Drao tăm brơi kơ hmâo hiăp tăm mơ̆ kơ ƀing dŏ đih sa Ea Drao, hmâo tŭm čô tơgơ̆. Ka thâo chính xác ôh, lĕ abih bang tui hlâo tơ mơi hmâo mă anŭn hmâo 20 tŭm čô. Mă có thể lu hloh kơ anŭn, samơ̆ mơi mă ka thâo klă ôh, tŭm jĕ giăm đôč yơh mơi thâo. 20 tŭm čô anŭn. Hră tơ brâo hrơi tăm brơi anŭn, tơpul anŭn mơ̆ tơña kơ lĕ dơ̆ng mơ̆, ƀing tơpul dŏ đih sa Ea Drao anŭn dŏ 12 čô. Ka ƀu thâo ôh hrơi anai dơ̆ng. Laih dơ̆ng pơ ƀing ñu mă yăm yư anŭn tổng số anŭn mơi ka ƀu thâo ôh hlâo dih hmâo 40 tŭm pluh čô. Ta ka ƀu thâo chính xác ôh. Anŭn ră anai ñu đa ñu pia pơ huyện, đa pia pơ tỉnh, đa ñu pia kơ lĕ tih đa, đa ƀing phung hơđeh kơ ñu čăm ƀing ñu mă đa. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀuôn sang hmâo tơña Dega ta, anai krăp hrơi mông. Kơnuk kơna Yuan kơ ñu tŭm mơdĕč ƀlŏr nanao yơh kơ tơlơi anăp ƀơi arăng tui tơña, tui duah abih bang bruă. Arăng tui tơña duah, tui tơña ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo ôh. Arăng thâo, arăng ƀuh. Samơ̆ arăng lông tơña lĕ kơ ñu pran jua ñu sĭt nik mơ̆ hă, hăng kơ ană ƀuôn sang. Ñu sĭt nik mơ̆, hăng tơpul ƀuôn hgŭm. Hlơi ƀuôn hgŭm ră anai. Yua anŭn brơi ta ƀuh klă, thâo pơñen, kơ jing phŭn tơlơi hơdip tơ ñu. Kơ̆t ñu kơƀah. Kơ̆t ñu kiăng tơlơi an ninh ñu, tơlơi arăng djru phao kơtŏk tơ ñu, ăt ñu bang kơ pô anŭn mơ̆. Jing čar Mi. Yua mĭn ñu bang ñu lĕ bang Trung Quốc, mơdĕč tơ kơ čar Trung Quốc anŭn, Trung Quốc ƀu hmâo brơi kơnăm kơ ñu đuaĭ đač ôh. Abih bang ih lăng ñu dŏ đom kơ Trung Quốc ră anai tŭm rơbâo tỉ đô la. Ră anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai hiư̆m pă ñu dŏ hăng ta. Ka ƀu lĕ ană ƀuôn sang, mơnuih mơnam ta, lŏn anih, lŏn ta čar tơpơngư ta. Ñu čăm ƀing. Lŏn ta ñu sĭ mơ̆, sĭ kơ Trung Quốc mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Pơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă lĕ, ană tring ta met wa khua mơduôn plơi pla ta lĕ. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai, tŏ mơ̆ng hrơi anai. Brơi ta hrŏm tưh pran jua, tơlơi pơmĭn kơ ta pô. Hiư̆m pă ta kiăng tui djru kơ ană čư̆ čan ta. Hiư̆m pă ta tui ngă, yit lĕ kơ ană čar kơmar ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Yua anŭn mơi mơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê lĕ krăp hrơi mông, krăp hrơi ƀlĕ kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen, lăng pơklă. Hiư̆m pă brơi tơlơi kơ găl. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, sĭ hmâo tơlơi ơi rŭng prŏng hăng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Hiư̆m pă tơlơi rŭng prŏng, laih dơ̆ng ñu pơngă kơdơ̆ng kơ ñu pô, anŭn ană ƀuôn sang ta abih bang bruă ta ih khŏm răng. Anăm tui, anăm hmư̆ bruă ta ñu ôh. Lăm lơ 21, ih ƀuh ñu ngă mơneč, ñu kiăng čăm ană ƀuôn sang ta. Yua hơget ñu ƀu trŭn ôh, ñu ƀu ngă ôh, lơ 15. Yua hơget ñu brơi nao lơ 21 lĕ. Yua anŭn ñu lơ 25 ñu thâo arăng prăp met, abih bang yơh. Hiư̆m pă, ñu lôi kéo kơ ană ƀuôn sang ta ñu ngă, ñu lợi dụng mông ñu arăng ƀu hmâo tŭm tiap bruă ôh, mông anŭn yơh ñu lĕ ñu nao tuh jah ƀơi ia. Tơnao. ƀuôn sang, ană ƀuôn sang plơi pla ta, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ta ur, ƀuôn sang ta lĕ ñu čăm ƀing mă yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai tơlơi hơdip ta hiư̆m ta kiăng ngă. Yuan ngă ta lu mơneč pơmă, ƀu djơ̆ ih đaŏ pơ ñu ôh, ñu ƀu ngă kơ ih. Ƀu djơ̆ ih mŭt akŏ ñu ôh, ih ngă kơ bruă ñu, ñu lui kơ ih, ñu hmâo ñu lu mơneč ñu ngă kơ ta met wa. Ih ƀu hmâo nao ur pơ să ñu, ñu čăm ih mơ̆n. Ih hmâo nao mă kơnăm ih, hmâo nao mă kơnăm ñu. Ñu sat ih mă kơnăm ñu mơ̆n. Yua dah ñu hmâo mơneč. Mơneč mơ̆ng pă ñu tơbiă, mơneč ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Yua anŭn anai ring, ta ƀuh lu mơta ră anai kơ tơlơi hơdip čar kơmar. Hiư̆m ta kiăng ta hơdip. Anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih ta khŏm tui duah tơña. Ră anai ta ƀrư̆ thŭn ta tha laih. Ană čô ta, ană ƀiă ta, kơnung djuai ta, phung găp ta. Anăm mĭn ôh ta ƀu lĕ kâo ƀuh lĕ kâo mơak laih bruă ñu ai ñu wơ̆t. Kâo ană tui. Hrơi anai arăng ngă pô mơkŏn, hrơi kơdih arăng ngă kơ ih lĕ. Hă anai ih lĕ mơak yơh, ih lăng kơ lĕ čô ih ană ih. Ta ƀu hmâo pran jua tơlơi mĭn ôh. Lu mơnuih thâo khăp lŏn čar, ƀu djơ̆ ƀiă ôh. Ră anai kơnơ̆ng mơnuih anih lŏn čar tơpơngư tơ yơh tơ rŭng răng. Tơ ur krao tơ čŏk hia hă anai. Ƀing tơm tơ đuaĭ mơ̆ng thŭn 2001 hă anai ƀu hmâo tơlơi mĭn dơ̆ng tah. Yua kơ kâo kiăng lĕ dơ̆ng. Ta ƀuh bruă mă. Kơnơ̆ng ñu pơplông đơi yơh, hmâo prăk. Čem kơ lĕ kơnuk kơna cộng sản đơi yơh. Ih thâo hmâo prăk hiư̆m pă, kơ tơlơi hmâo prăk čem kơ lĕ kơnuk kơna cộng sản met wa. Dŏ pơ Mi laih. Hmâo prăk ih ngă sang 1 tỉ, 2 tỉ, ih ƀuh yơh. Xây dựng brơi, ană plơi pla đĭ hơpŭ sang đơi yơh. Ană ƀiă ñu ƀrư̆ kơ prŏng đĭ rai, ană čô ƀrư̆ prŏng nao mă prăk Bình Dương, Đồng Nai, sĭ drơi jăn. Tăp năng ngă hlŭn dơ̆ng. Sang hmâo sang, đom nư dơ̆ng sĭ sang anŭn dơ̆ng mơ̆n. Tla kơnuk kơna. Anŭn ƀu hmâo pha rai ôh mă prăk. Đưm đă ră hlâo ta krŭ. Ră anai hiư̆m pă mă prăk nao tuh brơi kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn anai tơlơi anai ƀiă mơnuih ta ƀuh tơlơi anai lĕ met wa. Tơdah ta hmâo kơsem lăng glăm ta ƀuh. Đa lĕ ƀuh čang čê kâo hơdip anai kâo mơak mă, kâo hơdip mă ƀơ̆ng mă, dŏ mă, mơak mă yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip kơ ñu kơ tŭ yua. Tơdah ta hmâo kơnung djuai. Tơdah ta hmâo phung găp, tơdah ta hmâo ană čô, tơdah ta hmâo ană ƀiă. Anai ñu abih bang ta hmâo sel đôč ană čô ană ƀiă mơ̆n wa. Yua anŭn kơ abih bang kơ tŭm klông kơ mơi kiăng yơh lĕ ră ruai anai lĕ mơi kiăng tơ ih hmâo tơlơi mĭn. Mơi kiăng tơ ih thâo krăn, ih lĕ ih. Ƀôn kơpui anih ta, ih pơmĭn bĕ. Ană čô ta anai. Ƀu djơ̆ mơi kiăng ih pơmĭn thâo khĭn. Thâo nao čăm arăng. Mơi kiăng ih thâo pơmĭn thâo gum gôp, tơlơi pơhiăp pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh. Anăm pơmĭn ôh kơ Mi črâo djru brơi kơ ta, anăm pơmĭn ôh Prăng nao gum, anăm pơmĭn ôh Trung Quốc nao blah brơi hmâo. Trung Quốc lĕ ñu blah Yuan anai ih thâo, kơ kơdih ñu blah Yuan anai lĕ. Ƀu djơ̆ ñu mă sa lŏn Yuan ôh, ñu mă lŏn tơpơngư ta mơ̆n. Ră anai hiư̆m pă Yuan sĭ abih kơ lŏn tơpơngư ta sĭ kơ Trung Quốc lah. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lĕ. Đa lĕ ta, mơ̆ng Trung Quốc blah ta hmâo tơlơi dưi ta, pap ñe met wa. Trung Quốc blah lĕ ñu blah wơ̆t ta yơh, wơ̆t ană čri pê ta yơh. Ră anai ih ƀuh hlâo laih Trung Quốc hăng Yuan ta kơ ñu sa đôč. Ƀu hmâo dua ôh ayŏng adơi. Met wa. Ñu iâu Trung Quốc là Bắc Kinh thứ hai. Trung Quốc pap ñe, Trung Quốc iâu kơ Yuan lĕ ñu yap Bắc Kinh thứ hai. Yua hơget lĕ ñu iâu Bắc Kinh thứ hai. Ñu hăng Yuan anai ayŏng adơi đôč, hăng amĭ hăng ama đôč. Đang sa mơ̆n. Boh hră tơnôm mơ̆n sa mơ̆n, boh hră Trung Quốc mơ̆n. Ñu hrăm phŭn ñu hlâo. Phrâo anai đôč ñu xuyên tạc, ñu dưm mă boh hră Latin anai. Ñu boh hră gạch ñu hlâo dih. Ih lăng ơi yă ñu đưm đă dah hlâo dih. Ih lăng djăp kuan hă anai dah djơ̆ hrơi Tết ñu thơ. Ñu dưm boh hră Yuan hmâo ôh. Ñu čih đa ƀăng rôn, ƀôdah čih ñu ngă pơtŭ ngă anai dih, ñu ngă dưm boh hră Trung Quốc kơ. Hă anai lĕ pơdŏ sang, pơdŏ ong mô̆ ñu dưm boh hră Trung Quốc mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ñu ngă trại tim đa bóng đèn anai ñu ngă ih ƀuh yơh. Boh hră Trung Quốc sel. Yua anŭn phŭn akha ñu mơ̆ng Trung Quốc mĕt wa brơi ih ƀuh. Ta kâo hiăp ƀơi đôč, ƀơi ih ƀu thâo ôh, kâo ƀu hmâo tŭ anai, anai kâo săč mĕt kâo čưng kơ ih thâo. Ană čơrê pê ta tăm ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Trung Quốc ôh. Yua anŭn Trung Quốc ñu blah. Ñu lĕ ñu phưi ta mơ̆, ñu blah ăt blah ta mơ̆. Ñu tŭ kiăng gŏ mă lŏn tơpngư ta mơ̆n. Ƀŭk ñu pơngă kơ Yuan, Yuan ñu khăm mă lŏn ala ta pô. Yua anŭn tơlơi anai tơm klôm kơmơi kiăng mơthưr kơ ană mĕt wa khŏm tuôn plơi pla ta lĕ abih bang bruă. Ih ƀuh laih. Hrơi tơm brơi plơi tơm tih hmâo tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi ană čư̆ čan ta čăm piêng tŭ sơkrư̆ mơnă lŏm ta tơlơi tơlơi tlan. Hơpĭn ta hmâo tơlơi dưi. Hlơi ngă pơkă ta. Ta thâo, ta tơkơn. Thŭn, blan, phang, hrơi, mông, mơnit. Samơ̆ mơnuih dang mơnuih ta ƀu hơdip ƀơi lŏn ƀu hmâo pô hlơi thâo tơkơn mông. Mông thâo tơkơn ta ôh mĕt wa. Mông đĭ lĕ đĭ, mông trŭn lĕ trŭn yơh. Anŭn ta hơdip čeng čê kơ tơkeng ngă, ta ngă bĕ, pơdah bĕ, mơthưr bĕ, pơkơjăp bĕ, gum gôp bĕ, djru bĕ, kơ ană ƀôn sang ta. Ta kăn ngă lăm. Kơ ta čih. Anŭn mông anai kâo pơtă kơ bruă mĕt wa, khŏm tuôn plơi pla, anih ta jĕ, ƀôn kơbưi, mơ̆ anih čăt ngao, mơ̆ anih Việt Nam lŏn, čar Việt Nam, lu anih mơkăn dơ̆ng brơi ta hmâo tơlơi mĭn kơ tơlơi anai, ta ngă bruă ƀĭt, ta djru kơ ană ƀôn sang, ta ngă Dega ta. Bơni abih bang, mĕt wa, jing tơ ƀôn sang khăp ing, Dega News, mơdah krăp hrơi, bơni abih bang.